Allinchamosqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kasankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Chestimsi nisqata imarayku pay wicharichimun askha mosoq videos kanalninman chayman hina uchikitaman uchika wicharichimusun noqapis qhawarinanchispaq tukuy videosninta. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaski apachimuwanku paykuna kanku. Juan Márquez, César Tequila, Damaris Luna, Martes 13, Hugo Castillo Zúñiga, José Colbert. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis paykuna mañariman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi, paykunapaq qhawarikunankupaq. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takitachus qhawariy uyariy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq y kusacha kanman. Kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Chestim C. Él ha subido varios vídeos nuevos a su canal, de las cuales vamos a ver uno de sus nuevos vídeos. También decir que quiero mandar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito en el canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Juan Márquez, César Tequila, Damaris Luna, Martes 13, Hugo Castillo Zúñiga, José Colbert. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales. Como también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales. También pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Hoy vamos a ver la canción Uzumaki. Parece una palabra japonesa, no lo sé. Puede significar algún remolino, no sé, o espiral o fuerza, no lo sé. No sé por qué se me viene eso a la mente, pero aquellas personas que sepan el significado de esta palabra me gustaría que comenten en la caja de comentarios, así nos vamos a enterar y vamos a aprender algo más. Y no puedo traducir en quechua porque no sé qué quiere decir. Y como siempre, lo que yo entienda, siento, piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina qankuna qhelqarimuychis tukuy yachasqaykichista. Chantapis ñawrini kay Uzumaki nisqata mana yachanichu ima niy munanchu, ichapis qankuna yachankichis chayman hina qhelqamuychis chay yachayta chayman hina yachaqasun astawan. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiy. Está con ropa tradicional, se puede decir japonesa, china, de la cultura asiática, ¿no? No sé, vamos a ver de qué se trata. Lo que me gusta de Chestin sí tiene una forma de ver la vida, ¡guau!, con muchas, ¿cómo se puede decir? Con mucha fuerza. Es una mezcla de cultura. Es como si no tuviese fronteras en su imaginación, en su composición. Eso es muy importante. Yo tampoco no tengo fronteras. Por eso quiero conocer a todas las culturas de Sudamérica, compartir con ustedes. Eso nos hace crecer. Noqanini llaqtamasis kay takiy runa ancha yuyayniyuq. Pay mana perqata churakunchu kay culturaspi. Payqa riqsinanpaq hina kay arawita, kay takiyta niyman, qhelqerin sumaqta. Kunan qhawarisun ima nispachus takinqa, ¿eh? La cultura japonesa. Nadie te ha contado que eres parte del mar. Por eso vine yo, por eso es que hoy nada está aquí, repleto de fe, ya que nadie te ha contado que eres parte del alma. Como si estuviera hablando de los elementos que existen en nuestro ser, que la cultura japonesa lo practican, lo enseñan. ¿Cómo les puedo decir? Ellos van más allá en su cultura, en sus tradiciones. Ellos saben los significados del agua, del fuego, del aire, porque parte de todo eso tenemos en nuestro ser. Somos elementos. Entonces, parece que estuviera cantando a eso, no lo sé, eso es lo que entiendo, no sé si ustedes, aparte de eso, todo lo que enseña es la cultura japonesa. Espero no equivocarme porque la cultura china es muy diferente, como la cultura coreana también es muy diferente. Llaqtamasis kay takiy runa nin, yaku ukhunchispi, mana yachanki chayqa noqa chayta nimuy munani nin. Wayra ukhunchispi, mana munanki, mana yachanki chayta noqa niy munani nin. Ichapis pay takimuy munasan imaynatachus kay pachapi ukhunchispi tiyan yaku, wayra, q'oñi, tukuy ima. Chayta mana yachanchischu, ichapis pay astawan yachayniyuq chayta nimusan. Chantapis imaynatachus rikuchimusan kay videopi cultura japonesa nisunman. Chay cultura astawan yachayniyuq kanku noqanchismanta, paykuna astawan ñawpaqman rinku. Noqanchispis risunman uyariytawan yachaqaytawan kayta, kay takiyta. Kunan qhawarinallapuni. Si tu ambición es la adquisición de un fucking millón, sean 3, 6 o 100, solo se siente bien hacer crecer mi yo. Si está de día, amerita ir a meditar al sillón. Que teleserie ves que deja de ver TV, debes tener visión. Y si a las sagradas damas llamas picha, sabandija, lo que interpretes un nene lo aprende y después se vuelve pretendiente tu hija. Pero tú quieres que la respeten, que él le sea fiel para siempre. Ella no querrá ser una de las 4 babies. Esto es pa' que se exija y su rimas corrija. Impactante, pseudo cantante, bastante farsante. Cada track trata de amante, ya que para una relación leal y duradera no tienen aguante. Según veo yo el vídeo, es como estar luchando con uno mismo, con su yo interior. Al mismo tiempo, el bambú en la cultura japonesa es de fuerza, vitalidad, dureza, de crecimiento, se puede decir, el bambú. Aparte de eso, habla de cómo tratar una relación entre las mujeres y los hombres, se puede decir. Cada uno yo creo que percibimos de diferente manera lo que nos quiere decir, pero mi percepción es siempre es respetarnos entre unos a otros, porque ahí empieza, con el respeto. Seamos mujeres o hombres, no porque es mujer podemos humillar o porque es hombre podemos humillar también. Busquemos la igualdad entre hombres y mujeres, porque al fin y al cabo las mujeres tenemos hijas e hijos y los hombres también. Es complicado, pero eso es lo que siento con esta canción. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy runa, paywanpis maqanakusanman hina, tukuy saqaranwan maqanakusanmanpis hina kay takiy runa maqanakusan. Imaynatachus noqanchis, imatachus man sumaq ruwanchis, manipi rikuwaqtinchis pakanchis. Wakinkuna rikuwanchis, chantapis ninchis, man chaytachus ruwani nispa, llullakunchis. Chay mana kusachu, noqanchis sut'illawan purinanchis tiyan kay kawsaypi. Chantapis kay sach'a bambú nini, kay cultura Japonpi nin kallpayuq wiñanapaq ñawpaqman rinapaq an sumaq kawsaywan. Chayta nin kanman kay cultura Japonpi. Chantapis pay parlamun warmimanta qharimanta imaynatachus warmi munan uqharita, imaynatachus qhari warmita mana sumaqtachu kay kawsaypi munakun nisunman. Imarayku warmitaqa saruyta munanku. Qharis, wakin qharis, ma tukuychu. Warmistaq saruyta munanku qharista, ma tukuy warmischu. Chayraykus noqa niyan, wankikillan kanchis, imarayku hina maqanakunchis. Qhari warmi Makimantapis jap'isqa kanman hina ñawpaqman rina tiyan, ma kacharikuspa. Imarayku? Si noqanchis maqanakusun qhari warmi mayman tukusun, chinkasun, ma hinachu kanan tiyan. Sumaq kawsay mask'ana tiyan, kay kallpawan, munakuywan, khuyakuywan ñawpaqman rinapaq. Kunan qhawarinallapuniya. Cogías pedantes, voy a disuadir al instante en one take. Y cuando llega la hora de grabar, este que te ladra canta hasta que salga sin plugins pa' afinar, que se quitas el alma a tu voz. Posta. Estrofas y coros como robot. Tomar clonas no te hace un rockstar. Voy a sacarlo a todo de la palopa. Ya que nadie te ha contado que eres parte del fire, pues opiné yo. Por eso es que hoy flamea hasta aquí, repleto de fe. Ya que nadie te ha contado que eres parte de Gaia, pues opiné yo. Por eso es que hoy viajé hasta aquí, repleto de fe. Repleto de fe. Es bueno explorar otras culturas, aprender muchas cosas. No pongamos paredes mentales, se puede decir. Hay que abrir. Este mundo es uno, pero hay muchas cosas por aprender. Aprendamos las cosas buenas de entre todas las culturas para mejorar, ¿no? En este caso, Chestin sí está aprendiendo otra cultura, compartiendo en su música, eso es importante. Importante para aquellas personas que aprecian todas las culturas, que no tienen ese odio, porque para mí todos somos iguales, con diferentes rasgos, sí, con diferentes costumbres, sí. Noqa nini llaqta masis, kay takiy runa imaynatachus pay waj culturas riqsisan, munaku, imaynatachus yachaqasan chay culturata sumaq. Chaykus noqa nini, kay umaykichispi, yuyayniykichispi, ama perqata hinachu chiqniyta, ni llullakuyta churaychischu, ni chiqnikuyta. Munanakuna tiyan tukuy runanchis kay pachapi ujllachari, ma iskaychu ni kinsachu, ujlla pachanchis. Pacha ukhupi kawsakunchis, wawasninchis hina. Chayraykus noqa nini munakuna, chayman hina riqsikusun, chayman hina purisun, uj runalla hina. Kunan qhawarinallapuniya. Oye, listen. Esto no es un trap, es más un bounce. Niños mouse, close your mouth. Si exploro tu corazón ganarás mi aplauso. Sorprende a tu dama con amabilidad. Hay que deshabilitar la parada militar. Aunque ya va embajada, la embajada criminal. Debes participar, para anticipar al principal archirrival y asimilar que el aporte parte por ti. No es que compre toste por ti. Vos hace bien leer, pero depende de qué libro. Me hice regresiones, fui Bruce Lee, bro. No trates que los que nos dañen, auto que lo paguen. Que Pachamama se encargue. Yo soy el chiste Uzumaki y algún día seré Hokage. Ya que nadie te ha contado que eres parte del mar, pues opiné yo. Pegajosa la canción. Sus videos, ¡buah! Fenomenal. Me gusta mucho todo lo que hace Chestin C. Hace rap conciencia, pueden llamar hip hop, urbano, como ustedes quieran, para que ustedes piensen. Muchos artistas hacen rap conciencia, pero esos no se hacen viral. Yo no entiendo por qué se hacen viral aquellos que supuestamente son grandes, pero no. Grandes son aquellos que tardan en ser influencers, se puede decir, porque influencian a hacer un cambio positivo para todos. Eso sí que debe hacerse viral. Tantos artistas que hemos visto aquí en el canal que hacen buena música para pensar. Espero que ustedes también Estén pensando algo positivo con esta canción. Aparte de todo eso, somos elementos, todos los elementos, aire, agua, fuego, todo lo que menciona Chestinsi somos. Somos parte de la Pacha. La Pacha es la tierra. Vivimos dentro. Noqanini llaqta masis kay takiy runa imaynatachus takimun ancha sumaq. Imarayku pay yuyayninwan rikch'achiy munasan runata. Chantapis noqanini imarayku mana wiñanchu kay hina takiy runas. Wakin takiy runas sonserata takinku chaykunaqa sumaqta qhawanku chay. Imarayku ma yanapanchischu kay takiy runasta imaynatachus rikch'achiwanchis t'ukuchiwanchis chayta wiñachina. Chayman hina wawqis waynas niyman ma wawqis waynas sipas warmis yuyayniyuq kananpaq yachaqanankupaq. Chayman hina noqa nini kay takiy runa nin ukhunchispi wayra, yaku, q'uñi, tukuy ima ukhunchispi imaynatachus kay Pachamamaj ukhunpi tiyakusanchis churisnin hina. Chayta munani noqa qankuna yachaqanaykichista. Kunan uyarina. Por eso es que hoy nadie está aquí, repleto de fe, ya que nadie te ha contado que eres parte del aire. Por eso vine yo, Por eso es que hoy volé hasta aquí, repleto de fe, ya que nadie te ha contado que eres parte del fuego. Por eso vine yo, por eso es que hoy flamé hasta aquí, repleto de fe, ya que nadie te ha contado que eres Ganó. parte de Podemos ganar la lucha. Por eso es que hoy viajé hasta aquí, repleto de fe. Es como pelear con uno mismo, quitarse la máscara. Es como decir, quitarnos esa máscara que muchos nos ponemos para fingir a ser otra persona, para agradar a otras personas. Quitémonos eso. Seamos tal cual somos, natural. Expresemos lo que sentimos de verdad. Respetémonos entre todas las culturas, entre todos nosotros. Busquemos paz, armonía, unión, colaboración, empatía, todas esas cosas, pero nace de aquí adentro. Quitémonos eso, como muchos utilizan esa máscara para agradar a todos, pero dentro de ese ser está tanta putrefacción que contamina, que todos quieren ponerse esa máscara, pero no debería ser así, ¿no? Noqa nini llaqta masis, qankuna qhawasankichis imaynatachus atipan, atipasarqa uj, chanta uj kallpawan yachaywan atipan. Chayman hina noqa nini, noqanchis wakin runas kikin churakunchis waj uyayta uyanchisman. Chayman hina sumaq p'achakunchis, waj runas munakuwanchis. Ma hinachu kanan tiyan. Noqanchis imaynachus kanchis hina, hinalla waj runaman riqsichikuna. Imarayku hina riqsichikusun chayqa sut'i. Sut'i kanqa tukuy ima. Chayman hina munakusun, yanapanakusun, chiqniypis pampata sarusun. Chayman hina ñawpaqman risun. Mana chayta ruwasun, imaynatachus wakin runas hamunku waj uyayuq sumaq p'achayuq suwawanchis, wañuchiwanchis, tukuy ima ruwanchis. Chayta atipananchis tiyan imaynatachus kay videopi atipan. Kusakaman, Imarayku tukuy suyus yanapakusunman, tukuy suyus sumaq kawsayta mask'asunman, kusachakaman. Kunan qankuna imatachus t'ukunkicha, nimuychis kunan uyarina. Yo soy sol, yo soy sol, soy el sol. Un sol. A ver, vamos a retroceder un poquito lo que dice ahí. Ahí le entregan con una reverencia. Él también aprendió algo bueno. Ser el mejor de las versiones de ti mismo. Es lo que decía, ¿no? Eliminar lo malo. Él peleó con su lado negativo, como se dice. Nosotros también podemos pelear. Busquemos la integridad para ser la mejor versión de uno mismo, se puede decir, ¿no? Noqa nini llaqtamas chaynin. Qan kankiman sumaq kay ukhuykimanta orqhumuy tukuy millayta. Chayman hina qan sumaq kanki, tukuypaq cosachá kan chay. Kunan uyarinallapunia. Ay, chestin, sí. Aprendamos de todas las culturas, todo lo bueno. Hagamos viral este tipo de vídeos. Hay tantos artistas que van cantando para concientizar a la juventud. Esperemos de verdad que se hagan virales esos artistas. Compartamos el rap conciencia, el género urbano conciencia, tantos géneros, pero que nos concienticen nuestro cuerpo, nuestra mente y nuestro alma, con mucho amor. Noqa nini llaqtamasis, tukuy culturasmanta yachaqana tukuy sumaqkunasta, chayman hina wiñasun yuyayniyuq sunqunchispi, tukuy runamasinchis tantakusun, munakusun, chayman hina sumaqcha kanman, Sumaqcha kanman kawsayninchis. Cosa pacha. Chay qankuna uyarinkichis takiy sumaq. Bueno, gente, así hemos visto el Uzumaki. Espero que les haya gustado. A mí sí. He visto a Chestin, sí. Con un traje típico de la cultura japonesa. Espero que alguien me explique qué significa Uzumaki para poder entender un poquito más. Pero la verdad, gran artista. Como siempre voy a dejar el link de su canal para que ustedes vayan a suscribirse, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales y no se olviden de suscribirse. De esa forma apoyamos a los artistas. Noqa nini llaqtamasis ancha sumaqtaki kay uyarikunchis chayman hina nini ichapas qankuna yachankichis ima nimunanchis Uzumaki nisqa nimunkichisman chay yachayta noqa hap'ikuspa umaypi. Chantapis saqallasaqtaq link kay canalnin Chestin Sim nisqamanta qankuna rinaykichispaq. Munani nispa qomunaykichispaq, suscribikamnaykichispaq, qhalqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapallasunpuni. Kay kamalla kachun llaqtamasis allipachiwaq videopi tinkurisun.